Cerita Tuhan Yesus ipatalarni dirini hubani si Thomas. Pabawa ia do mapuho humbani namate. Ipatalarni dirini hubatta. Ase adong pangarapata ibagas Tuhan Yesus adong parpuhoan. Yesus sendiri do mapuho humbani namate. Ay mase susian gabi saksi. Halak na persaya gabi saksi bani panorangay. Isurat kon bani Bibil taon, ase hita peboy persaya. Adong parpuhoan. Buka hita bani Yohanes bindu 20 ayat 24. Ipataridah kon Tuhan Yesus dirini, hubani susianni dihu si Thomas. Tapi ang si Thomas sada humbani na 12 na margoran si rindu-rindu. Seng rapa kon si dia ia sanggah naroh ay Jesus. Jadi iha tahon susian na leganay ma dopasi. Domay didahanami Tuhanin. Tapi ibalosi masih dia. Ang goseng huidah bani tangan ni, bokas ni paku ondi. Anjaha ijamah jari-jariku bokas ni paku ondi, anjaha ang goseng hujamah toton ni ay. Seng persaya aw. Dop salpu waluh borngin, tupu mause susia nai irumahondi. Rapa kon si Thomas. Jadi roh ma Yesus sanggah tutup sagala labah. Jong-jong hutongah-tongah ni si dia. Nini madopa si dia. Dame mabanima. Iha tahon mahubani si Thomas. Bahen hujon jari-jari min. Anjahatorih ma tangahku. Surdu kom matangamin manjamah totokku. Ulang sangsi hurmu persaya ma. Jadi nini si Thomas mamam balosi. Ham Tuhaku anjahan bataku. Jadi hatahon Yesus mahubani. Halani ididaho au aido ase persaya ho. Martuah mana persaya age pelang idida. Pai may parimbagasok kita on martonggo hita. Tuhan Yesus hamdo mapuho humbani namate. Ipatalar hokam dirimu ban nami pabuaham manay bata. Si Thomas dop ibogeni ididahni hamdo mapuho humbani namate mangaku iya. Ham Tuhaku, ham nay bataku. Ham man nay bata nami. Ang golapit orang panandayon nami, patalarham dirimu Tuhan. Ase ulang sang sibihan nami, mangiri kokam. Tapi tetap haporsayon nami, Yesus man nay bata nami. O mapangindoan nami Tuhan Yesus. Amin. Jadi bagian na ibasahi taon, dop Yesus puho humbani namate. Piga-piga hali ipatuduh ni dirini, ipatalarni akulani dom mapuho humbani namate. Anggo sanggah salpu ari sabat, ari parlobe giro sugot si Maria lahu kuburan. Langi didah ni bebakeni. Tapi ninuhur ni ibuat halak bakini Yesus. Ay masih iha tahon dihubani si Petrus pakon si Yohanes. Ito si dia humahutanoman. Langi jay bakeni tapi hioni pembalu bake ay ijay do. Si Maria tangis-tangisi kuburan. Ro Yesus manjupahi. Idilo Yesus goran ni si Maria. Ay masih itandai si Maria matuan Yesus. Dopuho humbani namate. Marsa si maia bani susian.
Tapi susian lang persaya, halani lapidida sidea akula perpuhuanay. Jadi sanggahaganupan labah itutup. Hadir Tuhan Yesus di tengah-tengah ni sidea. Tapi si Thomas lang dihut. Ay masih sanggaro Yesus menjumpahi susian naleganai. Iha tahun Yesus dami mabenima. Ipatuduh Yesus tangan ni bukas pakuay. Ipatuduh ni toton ni bukas tombakai. Malas tumanguhur ni susian. Si tongdo Yesus dom mapuho. Lang biwagas habiaras si dia. Tapi halani si Thomas lape ijay. Agepe marsaksi hasomah-hasomanni lang rasi Thomas persaya. Ay masih setiap hala na dumaju pa pakuntuhan Yesus pasti do ia marsaksi. Anggo didahita bagianon. Tapi anggo si Thomas sada humbani na 12 na margoran sirindu-rindu sing rapa konsidea ia. Sanggah na rohai Yesus. Jadi hatau susian na leganay madopasi. Domay didahanami Tuhanin. Tapi ibalo si masidea. Ang goseng huidah bani tangan ni ay bokas ni pakuondi. Anjah seng ijamah jari-jari ku bokas ni pakuondi. Anjah ang goseng hujamah toton ni ay seng persaya aw. Agepe adong kesaksian. Sarupa pakonsusian na legan. Sanggah si Maria marsaksi. Domay didahni Tuhan Yesus, iparsahap kon Yesus ia, tapi susia nai sangsi ope. Jadi Yesus sendiri patalarhon diri ini. Berarti hasaksian ni si Maria, langboy mayakiko susian. Tapi hasaksian ni si Maria ay mamambahin. Yesus sendiri menjumpahi susia. Hatanay batanay tangarhita. Bani Injil Johanneson sonari das mahita bani bindu 20. Mulai bindu sada. Das bani bindu 20-hon haganupan ibaritahon pasal Tuhan Yesus. Anggolape persaya ham. Yesus sendiri doholi menjumpahi ham. Gabilang sangsi biham, pabuwa Yesus donay bata. Sonaha si Thomas, ang gulang hudidah bukas pakuay nini. Ang gulang hubahin, tangakku hubani bukas pakuay. Anjahalangi jama jari-jariku bukas pakuay. Lang ang gulang hujama totoni, seng porsaya aw. Sonaha may bahin. Mangurupi si Thomason ase persaya ia pabuwa Yesus do mapuho humbani na mati. Sonaha may bahin ang gulapi persaya hita Yesus do mapuho. Yesus manay bata do mamula hu surga langi didah matata. Sonaha mambahin na silang persaya ase boy hita persaya. Ijon Yesus sendiri menjumpahi si Thomas. Ay masih Yesus sendiri doholi menjumpahi ham. Ase boy adong pengakuan musong si Thomason. Jadi sanggah martupu si dia. Agepe ganupan labah tutup. Jadi on ari parlobe golap hosi ari. Anggo sanggah Yesus menjumpahi si Maria girah sogot-sogot. Jadi dok botari ijupahi ni susianai ibagas rumah agepe tutup labah. Jadi anggoon sada minggu 8 hari nini. 8 hari dop salpu ijupahi Yesus susian naleganai ijay masih Thomas ijupahi. Ipay ma Yesus 8 hari. Berarti ari parlobe dop sada minggu.
Sonahai bahen Yesus ayat 26 tahun. Dop salpu waluh borngin tupu ma use susianai i rumah hondi. Rapa kon si Thomas. Jadi roh ma Yesus sanggah tutup sagala labah. Jong-jong hu tongah-tongah ni si dia. Nini ma dopak si dia. Dame ma banima. Sarupa cara ni Tuhan Yesus patalarhon diri ni hubani susian na leganai bani ari parlo bedok botari. Ijondop sada minggu. Martupu si dia tutup haganupan laba. Jong-jong Yesus hu tongah-tongah ni si dia. Berarti akula parpuhuanai lang terbatas be. Lang sarupa pakon akulat tasonari. Anggo akulat tasonari rodokah ni ro tuani, rodokah ni ro bois ni gogoh ni. Tapi akula perpuhonai go hamuliaon. Langi batasi situasi be. Ay maselangi pakeni be pakaian dunia on. Tapi hamuliaon ni bata manutupi akula perpuhonai. Nai puhoi ay maakula na itaruhkon hutanoman. Ay maselang adong bebakin ni Tuhan Yesus itanomanay. Jadi boy Yesus roh hutongah-tongah ni si dia age pelabah tutup. Anjaha marsahap. Dame mabanima. Berarti ondo ne perluhon haganupan jolma. Halani haganupan hitai bagas habiaran. Habiarat ta si bagalanay ma, habiaran mate. Masih mabiar hita mate. Halani lapedas pangarapat ta adong do parpuhoan. Lapedasi didah kita, sada panorang ganupan na itanomanay ipuhoy doholi. Berarti goluh talang itanongot tumang. Lang berakhiri kuburan. Lang marujung itanoman. Tapi do pitanoman sonaha Tuhan Yesus do mapuho kumbani namate. Iha tahon ni dame baban nima. Berarti ang gulang dame hita. Jesuson mamam beredame hubatta. Asedong pangarapatta ibagas Tuhan Yesus. Pasti doholi ipuhoi hita aserap pakon iya. Dopai hatahon Yesus hubani si Thomas. Bahen hujon jari-jari min. Anjahatorih matangakku. Surdu kom matangamin manjamah totokku. Ulang sangsi hurmu porsaya ma. Langi gilai Yesus si Thomas age pelang persaya. Hasoman ni doma marsaksi pa bahwa Yesus doma puho. Doma ididas idea. Aku lapar puhonai. Si Maria pe doma marsaksi. Ididas si Maria aku lapar puhonai. Tapi si Thomas lang persaya. Sonari Yesus sendiri menjumpahi si Thomas. Anggo sonai perlu do hita marsaksi. Perlu. Anggo doma persaya ham, doma jumpahi Yesus kam, bahwa Yesus doma puho, doma dong pangarapanmu, ibagas Tuhan Yesus puho doholi, Yesus manai bata, Yesus iriko kam, perlu tumang marsaksi. Anggo lang persaya halak nalegan, Yesus doholi menjumpahi iya, ay masih Yesus do menjumpahi si Thomas. Agepe bogeni hasaksian ni hasoman ni, hasaksian di si Maria, tapi lang persaya iya. Sonari na saksihos si dia ay ma Yesus na do puho kumbani na mate, patuduh ko tangan ni. Domu hubani pangindoan ni si Thomas. Hala ni si Thomas no kam makatahon. Ang goseng hudida bokas paku na bani tangan nyondi. Anjahalang hujama marhiti jari-jari ko bokas pakuay. Anggolang hujama totonni sing persaya aw. Sonare Yesus mambere pangindoan ni si Thomas. Ay masih mitori tahun Yesus. Bahe kujon jari-jari min.
berarti patuduh Yesus tangan ni bokas pakuai. Oh Thomas bahin hujon jari-jari min. Anjahatori matangaku, surdu ko matangamin menjamah totokku. Ulang sangsi uhurmu porsaya ma. Oni saksihon hubata. Yesus do mapuho. Adong tanda bokas paku ay. Ay masih sanggaroho li iya sahalinari. Ipatuduh ni do bokas paku ay. Langadong be alasan ni jol malang porsaya. Halani ibagas bibil taon do may saksihon. Opat injil manak sihon. Yesus do mapuho humbani na mate. Anjah do mamulak yahu surga. Marjanji do iya roh sahalinari. Langado ngalasat talang porsaya bi. Porini lang porsaya halak. Atak lang porsaya ham. Hakmu doai. Tapi sanggaroho li Tuhan Yesus. Langi jalo na bata alasan. Ay masih dop ipatuduh Yesus tangan ni. Ipatuduh Yesus toton ni. Nini si Thomas mamambalo sisi. Ham Tuhaku. Anjahan na bataku. Torang tumang bani si Thomas. Yesus Tuhaku apa na bataku. Na bata ay manggoluh. Anggoto tapi ay bagas tanoman lang na bata. Halanya hapelang boy benni. Namate hapelang boy benni. Tapi Yesus dong mama naluhon hamatean. Iya na bata. Ay masih isomba si Thomas. Yesus Tuhaku. Yesus na bataku. Jadi ang go Yesus holi manjupahiham. Boy maham mangaku. Ham Tuhaku ham na bataku. Sonaha si Thomas si jupahi Tuhan Yesus. Ang go hasaksian ni hasoman ni langi jaloni. Maningun ni didah ni bokas pakuai. Maningun ni didah ni bokas tombak ni toton ni ay. Sonari Yesus patalarhon diri ni. Jadi mengaku masih Thomas. Ham Tuhaku anjahan na bataku. Jadi hatahon Yesus mahubani. Halani ididaho au ay doa se porsaya ho. Martuah mana porsaya. Agepe lang idida. Jadi isi do martuahan. Si Thomas do atap hita sonari. Si Thomas porsaya halani ididah ni. Bokas paku ay, bokas na itoton ni ay. Ididah ni akula ni Tuhan Yesus na do puhong bani na mati. Sonari lang ididah kita Tuhan Yesus. Ay masih porsaya artini lang hudida tapi domma isuratkon domma hatahon ni pabawa iya puho humbani na mate adong sa sini na mangida iya doma puho humbani na mate Johannes na manulis Injil Johanneson ididah ni marhite matani sandiri itangar ni marhite pinggol ni sandiri sangga Yesus makatahon dame mabanima songon bapa marsuruhau husuruh mahanima jalo hanima maton dina pasing iboge si Johannes isa sihon ni hubata anggo porsaya ham martuah mana porsaya agepe langidida jadi ang godong halak makatahon sonaha porsaya lang hudidah bana lang hudidah Tuhan Yesus jol mado manulis Bibilon, sitong rohatani hamay jol mamanulison, tapi namangarangon ay matondi na pasing. Tondi na pasing ibaritahon ni pasal Tuhan Yesus. Asegoran ni Yesus, marhiti goran ni Yesus ay, boy kita persaya. Ang ibanding ko kita bebani pangukapon. Sonaha si Johannes manuratkon. Bani ari parpudi holi. Sangga ipatalar Yesus dirini. Lapi terjadi tapi do may patuga. Pangukapon bindu sada ayat 7 hatahon.
tonggor ma naroh ma ia marhasoma khombun anjaha idahon ni segala mata ma ia sonai homasi dia nama matomsi jadi manduruh ma segala bangsa itanohon marhalanisi sonai matongon amin. Jadi nama matom Tuhan Yesus aipe ididah ni do bokas paku ai bokas tanjana hubani toton ni ai dom mai patuga ai mase ahape alasan ni jolma mambahen lang mangakui pa buah Yesus na bata langi jalo holi ai sanggaro Tuhan Yesus. Si Thomas mengaku ia ham Tuhaku ham na bataku anggoy sukun ham ise doy tandai ham Tuhan Yesus. Adong duna ni pangakuanmu halani persaya ham ia puho humbani namate anjah do mamulak ku surga marjanji ya rosa halinari ia ma Tuhan anjahan nai batamu. Jadi tujuan Injiloni tulis Asya keluar pangakuata songo si Tomason age pelangi didah kita Yesus ma Tuhan ay masih isurat kon si Johannes bani ayat 30 bue ope tanda nalegan nabinahen ni Yesus ilobe ni susianni na so sinurat kon ibagas bukuon jadi tanda si bagelan na isurat kon ni Jonaima dom may taluhan Yesus sa matian puho iya humbani na mati. Tanda halongangan adong pitu surat koni. Pengakuan ni Tuhan Yesus pe adong pitu. Ahu do roti na susurhat surga. Ahu do perpuhuan na pahaguluhan. Ahu do panondang di dunion. Ahu do permahan na mader. Ahu do labahin. Pakon nalegan. Bue ope tanda nalegan nabinahin ni Yesus ilobe ni susian ni naso sinurat ko ni bagas bukuon ase nasurat kon peon ase persaya na siyam Yesus do Kristus anak ni nebata anjaha marhite na makaporsayayay dapotan haguluhan na siyam ibagas goranni si Thomas dom madapo haguluhan. Porsaya ia Yesus ay ma Kristus Tuhan anjahan na bataku anak ni na bata sarupa pakon na bata ay maselang sang sibi iya Yesus man na bata jadi ganupan na surat ko ni bagas Injil Johanneson sada sa tujuan ni ase porsaya hampa konaw age pelangi didah kita tapi doma ibo gehita marhite nei surat konon. Pabuah Yesus do Kristus anak ni naibata. Marhite na makaporsayayay dapotan haguluhan na siyam ibagas goranni. Hala na ibagas Tuhan Yesus salani iya do parpuan na pahaguluhan. Na porsaya ba ni Tuhan Yesus dapot ni mahaguluhan na sadokah ni dokah ni. Ise do Yesus bamu. Ang busi Thomas do pijupahi Tuhan Yesus mengaku ia ham Tuhaku ham naibatakku. Ham porsaya do. Yesus makatahon martua mana porsaya age pelangi didah. Jadi ulangi pangindoham anggolang hudidah lang porsaya au. Lang boy ididah kita Tuhan Yesus be halani do mamulak ya surga ay mase marhite hatanion boy ididah kita marhite ha persayaon halak na persaya ijaloni mahaguluhan ibagas Tuhan Yesus martonggo hita Tuhan Yesus ijupahiham si Thomas do puhoham humbani na mate ipatuduh kam tanganmu bukas paku ay. Totommu domu hubani pangindoan ni si Thomas. Ase boy ia porsaya.
Ay masih mengaku do si Thomas, ham Tuhaku, ham nai bataku. Tuhan jupai ham hanami salak-salak. Anggodo may bugi hanami hasak sianon, tapi adong hanami lang persaya. Ham maman jupahi, dop ni mengaku iya, ham Tuhaku, ham nai bataku, iri kon ni ham. Ijaloni haguluhan ni bagas ham. Oma panginduan nami Tuhan Yesus. Ham sendiri makorja i tongah-tongah nami. Tondi muna pasing makorja. Mamake hatamu on. Ase torang ban nami. Ase dapohan nami. Ijalohan nami. Mertua mahalak na persaya. Agepe langidida. On ma pangindoan nami Tuhan Yesus. Isombahkan nami ham na ibata nami. Amin.